hlo nyei oc, norm nzung mienh. Mbuo mv nzung, yie ganh nzung, yie gorngv waac hlo nor tov zuiz oc. Mbuo mv gorngv hlo nor yie mv haiz, mv baac yie zuqc gorngv faix nyei, mbuo haiz, mv baac yie gorngv waac hlo nor tov guangc zuiz bun. Liuz a'hneiv haaix lorz ih hnoi mbuo aengx duqv daaih buangh doic. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo baengh orn nyei yietc norm leiz-baaix, aengx jiex daaih mbuo aengx duqv buangh doic, aengx duqv a'hneiv nyei ceng gapv zunv ceng Tin-Hungh. Ih hnoi nyei sou gorngv taux zuiz torngv jienv Ziouv nyei hmien, ninh cingx heuc mingh pien. Ninh cingx heuc mingh pien oc, ninh maiv oix mangc weic zuqc mbuo zuiz-mienh aengx baamz jienv zuiz mingh, zuiz torngv jienv ninh nyei hmien. Mbuo benx zuiz-mienh ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih mv baac mbuo aengx muangx dongh wuov dauh hieh goiv zingh, hieh goiv mienv oc, ninh daaih nduov jienv mbuo. Mbuo aengx mingh pien mi'aqv. Hnangv nor nor mbuo cingx daaih, mbuo maaih zuiz daaih aengx torngv jienv ninh mienh. Hnangv nor mbuo mangc deix naaiv mangc gaax. Yie fiev jienv gorngv, baamh mienh bun hiuang orqv wuov dauh, Saadaan gunv jienv ninh mbuo, se mienv gunv jienv nor cingx daaih baamz jienv zuiz mingh aqv. Bun zuiz torngv jienv Tin-Hungh nyei hmien m'zing, ninh cingx heuc hmien mangc mingh pien, maiv oix nyiemc cien, maiv oix muangx mbuo daux gaux nyei waac. Zuiz se laih hlopv haic. Zuiz se laih hlopv haic oc. Maiv mengh maiv hmuangx nyei torngv jienv ninh hmien, ninh maiv oix mangc mbuo. Ninh maiv oix, ninh torngv jienv hmuangx nyei jauv naaic mbuo daaih maiv oix hmuangx, oix njang hnangv. Tin-Hungh ninh oix njang hnangv oc. Liuz nor mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Mv zuqc naaiv zoux daaih ganh nyungc deix mingh aqc deix mingh bun yie, mv nangc mbienc ndongc haaix, mv baac yie zuqc zorqv yie norm ga'naaiv daaih zatv jienv nor, dongh bungx gauh hec deix mv bei. Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo caux zuiz nqaeqv jienv Tin-Hungh oc, waaic ninh gorngv taux hnangv nor. Liuz I^saa^yaa 59 zaang da'2 yiemc, mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. Nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc zungv baengh orn nyei aengx taux ih norm hnoi. Ih hnoi yie mbuo aengx duqv gapv zunv yiem naaiv singx dinc fu-sux ceng Ziouv. Zanc norm ziangh hoc yie yaac maaih ziangh hoc aengx duqv taux souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien oix taan deix Ging-Sou. Mv baac yie ganh maiv maaih cong-mengh wuonh zaang nyouh zoih jangx fingx. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jienv yie yaac dorh jienv yie mbuo yietc zungv, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux zuiz torngv Ziouv nyei hmien, yaac bun yie mbuo haih hiuv duqv taux maiv dungx baamz zuiz dorngc Ziouv. Tov Ziouv ganh bun Singx Lingh dorh yie mbuo oc. Norm ziangh hoc fungx bun Ziouv dorh ziex haih daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Liuz, naaiv maaih buo nyungc eix leiz. Tin-Hungh maiv oix zuiz orqc. Mbuo baamz zuiz, mbuo nyei zuiz torngv jienv Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax naaiv, da'yietv nyungc se weic zuiz. Naaic za'gengh laih hlopv haic, bun Tin-Hungh gamh nziev haic. Ninh cingx daaih maiv oix mangc meih mbuo weic zuqc meih mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv ninh. Mbuo baamz nyei zuiz, mbuo dauh dauh mouz dauh baamh mienh naaiv baamz zuiz weic yiem Guv Taaix wuov, haaix zanc yie gorngv taux Guv Taaix ngaeqv wuov baamz zuiz daaih. Mv baac mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo yaac oix zuqc muangx ninh, oix zuqc gan ninh nor cingx daaih, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz nor, mbuo cingx daaih mbuo haih biaux ndutv naaiv deix zuiz, bun zuiz maiv nqaeqv jienv ninh oc. Da'nyeic nyungc se zuiz nyei dongh lingh. Zorqv norm ga'naaiv nyei dongh ninh torngv ninh nyei hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei, ninh maiv oix hmuangx. Hmuangx se zuiz. Hmuangx se zuiz, se maiv maaih zien leiz. Ziouv yiem njang, njang se zien leiz. Zien leiz se nyungc-nyungc zoux horpc nyei jauv. Yiem njang se yiem njang gu'nyuoz. Zuiz torngv jienv, zuiz torngv ninh, torngv jienv meih daux gaux nyei waac cingx daaih maiv tong hnangv njongc nor nqaeqv jienv, bun ninh maiv oix, maiv haiz, maiv oix muangx aqv. Da'faam nyungc se maaih hnangv naaiv oix zuqc nyiemc mbuo ganh nyei zuiz. Tov Ziouv Yesu nyei bu nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo cingx daaih puix duqv caux ninh jiu tong, caux daux gaux, caux ninh gorngv waac. Maiv haih, maiv maaih zuiz nqaeqv nor nqaeqv aqv. Liuz mbuo cingx daaih haih caux ninh jiu tong, caux ninh gorngv waac, ninh cingx daaih muangx duqv haiz. Fih hnangv nyei, ninh mbuo jangx baaux nzung, baaux mbu'ziex nzung yaac gengh haiz kuh muangx gau bieqc nzengc. Naaiv Ging-Sou se gengh haiz a'hneiv haic laengz zingh. Fih hnangv nyei, beiv taux domh mienh njaaux fu'jueiv, fu'jueiv maiv muangx ninh nyei waac nor hnangv haaix nor, mbuo haiz hnangv nor. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, njaaux taux ninh nyei naamh nyouz. Ninh oix mbuo muangx ninh nyei waac yaac ei jienv zoux. Ninh cingx daaih hietv hnyouv a'hneiv zipv ninh nyei fu'jueiv. Ninh cingx ceix en ceix fuqv bun. Maiv zeiz aeqv, ninh maiv oix muangx pa'li pa'laaix nyei waac, pa'li pa'laaix nyei mienh, ninh maiv oix muangx, ninh maiv oix mangc aqv. Sueih binc mbuo mingh aqv, sueih binc mbuo hnangv oc. Liuz mbuo oix zuqc hietv hnyouv Tin-Hungh benx ninh nyei, hietv hnyouv ninh benx mbuo nyei cien die. Se gorngv mbuo maiv hietv hnyouv ninh nor hnangv nor, mbuo oix zuqc muangx ninh nyei waac njaaux taux mbuo ei jienv ninh gorngv nyei nyungc-nyungc. Ninh maaiz mbuo, mbuo gengh a'hneiv haic benx ninh nyei fu'jueiv. Mbuo benx ninh nyei cien dorn cien jueiv. Ninh cingx daaih oix mbuo muangx ninh nyei waac ei jienv mingh. Haa^le^lu^yaa, aamen nyei fai? Taux diqv dien nyei tov guangc zuiz, tov wuov longc hnyouv muangx jienv mingh oc. Buoz baamz zuiz, nzuih gorngv-baeqc, mbietc gorngv orqv waac. Liuz I^saa^yaa 59 da'faam, weic zuqc meih mbuo nyei buoz maaih nziaamv guoqv jienv, zuiz yaac guoqv jienv meih mbuo nyei buoz-ndoqv. Meih mbuo nyei nzuih gorngv-baeqc, meih mbuo nyei mbietc yaac gorngv orqv waac. Weic haaix diuc hnangv naaiv? Mbuo nyei mbietc naaiv, mbuo mv maaih mbietc nor mbuo mv haih gorngv waac orqc. Gorngv waac mv juonh aqv. Mbuo mv maaih mbietc nor mbuo mv haih gorngv waac. Gorngv mbietc, mbuo bun mbietc ciouv mingh ciouv daaih ciouv dorngc aqv. Mbuo nyei nzuih mbuo mv gaax mbuo yaac mv haih qiex mv cuotv aqv orqc. Mv maaih aqv. Hnangv naaiv Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex, maaih nzuih. Mbuo nyei buoz yaac maaih buoz maaih zaux, baac mbuo nyei yietc zungv naaiv zoux dorngc yangh dorngc jauv. Naaiv maaih deix Ging-Sou hiuv jienv naaiv mbuo mangc, mbuo ganh mangc jienv mingh oc. Naaiv maaih buo nyungc jauv, maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc, weic zuqc meih mbuo nyei buoz orqv, zoux orqv nyei sic, zuiz yaac guoqv jienv meih mbuo nyei buoz-ndoqv se nziaamv, weic zuqc meih mbuo daix kuv mienh nyei nziaamv liouc cuotv. Nziaamv liouc cuotv guoqv jienv buoz-ndoqv se benx domh zuiz mi'aqv. Weic bun orqv eix gunv jienv buoz cingx daic mienh. Da'nyeic nyungc, Nzuih gorngv yaac gorngv-baeqc nduov mienh baamz zuiz, zoux waaic sic bun mienh mingh dorngc jauv, maiv dorh ninh mbuo mingh horpc nyei, horpc duqv njoux nyei jauv, weic zuqc weic bun Saadaan gunv jienv nzuih gorngv-baeqc nyei jauv cuotv daaih. Da'faam nyungc, mbietc yaac gorngv orqv nyei waac hnangv. Kuonv tien, gorngv waac-cou, gorngv pa'li pa'laaix nyei waac hnangv. Maiv puix maiv horpc Ziouv nyei hnyouv. Ziouv youx haic, Ziouv youx haic naaiv nyungc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bun Ziouv goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, bun Ziouv dorh mbuo, bun Ziouv goiv mbuo nyei nzuih, yienc mbuo nyei mbietc, bun Ziouv zorc longx mbuo, bun mbuo puix duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ninh nyei mienh gan ninh nyei leiz-latc, muangx ninh nyei waac, cingx benx Ziouv nyei kuv naamh nyouz, puix duqv Ziouv yaac horpc Ziouv nyei hnyouv. Mbuo yiem mbuo caux ninh mbu'ndongx cingx maiv maaih zuiz nqaeqv. Cingx daaih benx kuv dorn kuv jueiv, zeiz nyei fai? Mbuo njaaux fu'jueiv, mbuo yaac oix bun mbuo nyei fu'jueiv zuangv mbuo, hnangv mbuo oix mbuo muangx ninh. Mbuo oix fu'jueiv muangx mbuo. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix mbuo muangx ninh. Cingx daaih mbuo haih puix duqv caux ninh jiu tong oc. Mbuo aengx mangc gaax, zoux orqv nyei mienh cuotv seix yangh orqv nyei jauv weic haaix diuc hnangv naaiv? Mbuo mangc gaax sou oc. Singx Nzung 58:3, zoux orqv nyei mienh cuotv seix daaih m'daaih yangh orqv nyei jauv. Yiem ninh mbuo cuotv seix daaih ninh mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic haaix diuc hnangv naaic? Weic haaix diuc hnangv nor gorngv-baeqc? Weic haaix diuc ninh mbuo yangh orqv nyei jauv? Mbuo mangc gaax naaiv maaih i nyungc eix leiz. Da'yietv nyungc se zoux orqv nyei mienh cuotv seix m'daaih yangh orqv nyei jauv. Orqv nyei jauv se haaix dauh? Se mienv nyei hungh, Saadaan. Ninh cuotv seix yiem mienv nyei buoz-ndiev, weic zuqc Saadaan m'daaih benx orqv wuov dauh. Mbuo yiem seix zaangc, mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, baac Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx daaih. Mbuo mv haih aengx daaux nqaang mingh yiem nzunc Saadaan nyei buoz-ndiev zoux orqv nyei jauv. Zoux orqv wuov deix ninh mbuo daaih zoux orqv jienv mingh aqv. Deix naaic Tin-Hungh daaih mv gunv ninh aqv, oc, sueih binc ninh aqv. Mbuo mangc gaax taux da'nyeic nyungc. Da'nyeic nyungc benx hnangv naaiv, Saadaan m'daaih benx gorngv-baeqc nyei die, cingx daaih fu'jueiv cuotv seix m'daaih gan jienv die gorngv-baeqc wuov diuh jauv mingh aqv. Jai heuc mangc gaax apv. Mangc gaax apv hnangv nor, jai heuc mangc gaax apv hnangv nor. Apv yangh jauv kengx jienv mingh orqc, da'kengx da'kengx yangh jauv. Ninh gorngv, apv dau, apv gorngv, Yie m'daaih zuangv yie nyei die, zuangv yie nyei die. Die m'daaih gorngv-baeqc hungh, hnyouv kungx hnamv zoux orqv wuov diuh jauv mingh hnangv. Maaih joux waac, jangv ninh maaih joux waac gorngv taux Hnamv jienv wuov diuh jauv mingh hnangv oc. Liuz, Tin-Hungh maiv oix naaic deix, Tin-Hungh maiv oix aqv. Wuov diuh jauv naaic orqv haic, Tin-Hungh maiv oix aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo oix zuqc zuangv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu Tin-Hungh, bun Yesu ken mbuo, zorc mbuo, dorh mbuo cingx daaih biaux duqv ndutv orqv wuov diuh jauv. Se gorngv mbuo maiv bun Ziouv dorh mbuo, goux mbuo, hnangv haaix nor mbuo biaux maiv haih ndutv aqv. Mbuo corc yiem orqv eix gunv jienv yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Muangx longx Ziouv gorngv nyei waac, gan longx ninh, dongh ninh nyei zien leiz nyei doz. Muangx longx oc. Jangx jienv, maiv dungx jangx mbing cingx daaih haih bun duqv cing. Aamen nyei fai? Jangx jienv, jienv naaic borngz zaamh buoz ndiouc hnaeng mingh hnangv, jienv naaic ok nyei, hungh hec nyei. Mbing nor nyienz haic oc, mbing nor nyienz haic, zoux naaiv zoux wuov mbuo mv duqv jangx mbing. Jangx mbing nor mbuo la'kuqv mi'aqv, mbuo zuqc duqv jangx mbing. Aamen nyei fai? Mbuo gan jienv mingh oc, mangc gaax. Yie oix zuqc gan jienv mingh. Mv zeiz nor daaih mingh maiv hingh. Douc nyei qiex se ciuv haic hnangv nangh nyei ndie. Naaiv maaih taux buo nyungc jauv mv baac maaih yie gorngv mv nzengc, yie gorngv diqv dien hnangv. Singx Nzung Sou 58 daaih 4, ninh mbuo nyei doqc qiex hnangv naang nyei ndie-doqc. Ninh mbuo zotv jienv m'normh hnangv m'normh ndung nyei naang-jieqv. Weic haaix diuc hnangv naaiv? Weic haaix diuc? Ninh doqc qiex cuotv hnangv naang nyei ndie-doqc nor, ninh mbuo yaac zotv jienv m'normh hnangv naang-jieqv m'normh ndung nor oc. Naaiv yaac maaih i nyungc waac-beiv. Da'yietv nyungc, ninh nyei doqc qiex maaih hnangv doqc qiex mborqv zuqc faaux nziaamv. Wuov nyungc doqc qiex yaac maaih hnangv nor, maaih nyungc hnangv nor. Nyungc doqc qiex faaux nziaamv nor, maaih yietv baav nor ninh nziaamv baeqv cuotv, gapv jieqv nzengc cuotv daaih oc. Liuz mv baac aengx maaih Maaih nyungc doqc qiex taux naang nyei ndie, beiv taux naang nyei ndie. Naang nyei ndie ngaatc zuqc mienh nor, ndie bieqc taux orv, orv ziouc mun aqv, mbuo ziouc mun aqv. Haih daic nyei, naang nyei ndie naaic bieqc taux mbuo haih daic nyei. Meih mbuo mv gaengh duqv naang ngaatc jiex, yie yaac mv duqv naang ngaatc jiex, mv baac yie duqv sapv ngaatc jiex. Yie hnangv mienh zinh ndaangc loz-hnoi mienh zioux gorngv, meih naaic maiv nyueih longx, oix zuqc buangh naang ding sapv njapv wuov. Maaih joux waac ninh mbuo nor gorngv, yie faix nyei biaa hnyangx zuqc liuz buangh zuqc sapv ngaatc, gengh haih daic nyei, gengh kouv mun haic, ga'sie ziex hnoi muonc nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv oc. Naang ziang naaic, orv naaic bieqc mbuo nyei, naang nyei ndie ziang naaic bieqc mbuo mingh, za'gengh mun gau haih daic nyei ciouv, mbuo gengh kouv haic nyei oc. Liuz doqc nyei qiex se beiv taux ciouv nyei qiex, yiem nzuih cuotv nor, beqv nyei cuotv daaih maiv benx muangx yietc deix. Aengx maaih yietc nyungc oc. Qiex cingx daaih heuc doqc nyei qiex, ciouv haic doqc haic nyei qiex, nauc-nauc kaatv-kaatv nyei, cingx daaih beiv taux naang nyei ndie. Aengx maaih nyungc doqc nyei qiex cuotv daaih benx waac-waaic hnangv, cingx beiv taux naang. Naang se doqc haic oc, zuqc mienh nor mun haic aqv, haih daic nyei. Liuz mbuo buatc naang mbuo yaac oix mborqv naang aqv. Naang buatc mbuo yaac oix ngaatc mbuo. Hnangv naaic se daaih beiv taux naang. Liuz mbuo buatc naang mbuo yaac oix mborqv naang nyei m'nqorngv. Ging-Sou yaac mbuox jienv mbuo. Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo Tin Deic Douh da'faam zaang 15 yiemc, ninh gorngv, yie gorngv diqv dien oc. Tin-Hungh houv waac bun ninh mbuo i dauh, bun ninh mbuo i dauh nqa'haav hingv maaih win-jaa win-wangv bun ninh mbuo buangh zuqc. Ninh gorngv, oix bun meih mbuo, bun meih caux wuov dauh m'sieqv dorn maaih daav win, yaac bun meih mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv daav win-wangv, ninh gorngv taux bun mbuo. Ih zanc mbuo naaiv benx fun-faqv nzengc aqv. Mbuo buangh zuqc nangh mbuo yaac oix mborqv nangh daic, maiv oix liouh ninh, ninh ciouv haic oc. Nangh yaac buangh zuqc mbuo, ninh oix nyorqv mbuo nyei zaux. Hnangv naaiv mbuo za'gengh haiz maiv oix yietc deix. Nangh se benx mienv nyei hungh wuov dauh Saadaan wuov oc. Mbuo aengx mangc gaax da'nyeic nyungc. Maaih hnangv naaiv nangh nyei m'normh ndung nyei, ninh haih hnomv nziaaux hnangv, muangx maiv haiz qiex, cingx daaih heuc m'normh ndung nyei nangh-jieqv. Ninh zotv jienv m'normh hnangv m'normh ndung nyei nangh-jieqv nor. M'normh ndung nyei nangh-jieqv se mienv nyei hungh, Saadaan. Saadaan se maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh cingx daaih zotv jienv m'normh, cingx daaih heuc m'normh ndung nyei nangh-jieqv. Se benx gorngv-baeqc nyei hungh, oix zuqc mbungh longx. Mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu Tin-Hungh, maiv dungx bun apv eix nduov zuqc meih. Oix zuqc guangc, oix zuqc mangc longx nyei jauv, maiv zeiz aeqv, oix zuqc mangc longx jauv, maiv zeiz aeqv, haih ndiqv zuqc ndorpc siepv nyei, faix fim, faix fim oix zuqc mbungh longx. Weic zuqc nangh zotv m'normh kuotv naaic weic haaix diuc nangh-jieqv naaic? Saadaan nyei hungh, Saadaan, mienv nyei hungh Saadaan, ninh zotv jienv m'normh, ninh maiv oix muangx Tin-Hungh, cingx daaih Tin-Hungh zuqc ninh njiec baamh gen daaih. Hnangv naaiv cingx daaih benx naaiv dauh mienv aengx nduov baamh mienh, nduov baamh mienh zoux waaic zoux orqv nyei yietc zungv nyungc-nyungc naaic yiem ninh daaih aqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc mbungh longx. Gorngv mbuo mv mbungh longx nor, mbuo ndiqv zuqc ndorpc siepv haic oc. Yie mbuo naaiv diuh jauv naaiv zuqc faix fim nyei, mbuo mv faix fim nor bun ninh ndiqv, nduov zuqc mbuo ndiqv zuqc ndorpc siepv haic oc. Haa^le^lu^yaa. Mbuo aengx mangc taux Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv m'normh, maiv zeiz ndung. I^saa^yaa 59 da'yietv, Mangc maah! Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih. Ninh nyei m'normh maiv zeiz ndung, maiv haiz meih mbuox. Naaiv Ging-Sou maaih camv nyei jienv naaiv, mbuo mangc, mbuo ganh mangc. Liuz maaih i nyungc jauv mbuox taux mbuo. Da'yietv nyungc se ninh nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux mbuo. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix wuov dauh Ziouv, ninh sung buoz mingh taux wuov bung lungh gorn, nyuotv buoz siou nzengc baamh mienh yietc dangh hnangv, ndongc nziepv mueic m'zing hnangv, siou zunv nzengc aqv. Ninh hlorv zunv nzengc mi'aqv. Aengx maaih yietc joux waac gorngv, hnangv dungz fai juv. Naaiv deix naaiv yie gorngv taux waac-beiv bieqc taux naaiv, benx dungz fai juv naaic, nyei hnoi jiem nyaanh yaac gorngv taux, yaac waac yaac gorngv taux nyei oc, gorngv taux dungz gorngv taux juv nyei. Juv da'nqaang mingh yaac ninh ga'naaiv, dungz yaac weic tengx ninh nzaaux nzengc se ninh da'nqaang mingh buov njang aqv. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv, mbuo sienx kaux Ziouv daaih mv baac nqa'haav mbuo aengx muangx zuqc naaiv dauh Saadaan nduov mbuo, cingx daaih haih mingh yangh dorngc jauv, cingx daaih daaux nqaang mingh guoqv njang dungz. Aengx juv ninh lov daaih nyanc, lov nyei ga'naaiv ninh aengx daaux nqaang mingh nyaux jienv, nyaux jienv, nyaux deix nyei nyanc, yaac nyanc mi'aqv. Liuz mbuo yaac baamh mienh naaiv fih hnangv nyei, mbuo bun Ziouv zuoqc mbuo, bun Ziouv nzaaux mbuo nzengc daaih, mbuo oix zuqc muangx ninh, gan jienv ninh. Se gorngv mbuo maiv gan nor, mbuo cingx daaih haih mingh dorngc jauv aqv oc. Mingh dorngc jauv aqv. Liuz mbuo mangc